Kuqhambuke uqhankqalazo phezolo kwindawo ezahlukeneyo ngenxa yokungabikho kombane. Kwiphondo laseMntla Ntshona, abahlali kwindawo yoogobityholo eRustenburg bayavutha ngumsindo emva kokuba umasipala eqhawule iintambo zombane ezingekho semthethweni. Ukanti abahlali baseEvaton bangena ezitalatweni begunyazisa ukufumana iinkonzo ezingundoqo. Nanjengoko i-COVID-19 idala inkxalabo kwaye uninzi lwabantu lusesezindlini, kunzima kwabanye abahlali ukuhlala ezindlini kobu busika. Sekuphele iminyaka emibini bengafumani inkonzo ezingundoqo aba bahlali. Namhlanje badikwe yokosa babe kubomi babo esichengeni bangena kuqhankqalazo, benyanzelisa ukuba izikhalazo zabo zithathelwe ingqalelo ngabasemagunyeni. People came out today to protest because it's been 2 full years without electricity in Emerson, and we were advised to stay at home due to the pandemic of COVID-19. So now we can stay indoors because it's getting cold. So now you can see everybody doing this. It won't stop up until everyone comes to the people and clarify things. Abahlali basalindele impendulo ephuma kwinkampani enkinkisha umbane. Kusenjalo kwiphondo loMntla Ntshona abahlali bebeqhankqalaza eRustenburg ngobusuku bayizolo emva kokuba umasipala iqhawule iintambo zombane ezingekho mthethweni. Kungokunje abahlali bayavutha ngumsindo kwaye oku kukhokelele ekubeni konakaliswe iibhokisi zombane nezindlu.